Kabr Safi 5 and 6. A baŋ maa? Yaa baŋ maa? N yɛn yɛl a mi, alikauli shɛli a ni yiɣisiri maa pala alikauli shɛli din ni tooi yiɣisi. A yi kuli n yɛli maa niriba, ka yi chaŋ nayili maa nti deei napari. Napari, ka wula ka a kanna ka bi chɛ ka a mini jɛtuma kana? Ni yiri ŋɔ n-ti n labina ka n ʒi jɛtuma o zuɣu n-kuna bee ka o ʒi n zuɣu n-kuli o yiŋa. A yoli mi ka m be jɛtuma mi bɔri yom ka yina ti di zuɣu di ka taali shɛli, amaa yɛli ni a ŋma m-be jɛtuma zuɣu maa ka yɛlimaŋli ka a yɛli ma. To noi bi nyura, o kpaari bahira. To a nya ti ni no so ŋun nyu o pala ŋun yɛn kpaai bahi. A yi baŋ ni doo nya, to nyin tummi tuun shɛli a ni yɛli. Yuŋ maa n sa dɔnimi n-zahim zahinli ka m paɣa kana nti yɛri ma ni m mina ni daa lo alikauli shɛli maa ni ti di ku tooi zani tarigi lala. M ma n-tim ti na ni ti kaai ti yɛla ni alikauli maa ni a bi paandi li din ti doli di nyaaŋa ni n yihim o daalahichi. Iin, o yɛn ti kana ti yɛla shɛm m-bala. Ka naa zaŋ o dapali ti ma, ka n niŋ a mi, di zuɣu n ku tooi lan chaŋ ti deeg o yaha. Naawuni yuya ka ti kana ka di ti pala ŋɔ, di di nya ŋuna kpe ka ti di yɛn fiɛb ku. Pon na to ti kana ka ti nyɛla o ni yɛli ti yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli di nyɛli ti di fiɛm bi biɛri je tuma maa zuɣu ka fiɛb biɛri a zuɣu. Ka daa lahi nini bi taɣi ma. Man ŋɔ maa zaɣ biɛɣu zaa m-bala, ka di ti nyɛ yinyari m-bala maa. Napari ni ʒe ŋun ka saha ka n suhuri a gbaag o da ti lala ma o yuuri pam. Ŋumbɔŋɔ lihimi o ni chani gahinli gahinli shɛm, nana waya. M bo yi nam zuliya gari yi daŋ ni, yi ku wum nyaɣisim. Bɛ fa ti mi ka zaŋ ŋumbɔŋɔ maa deei n-zaŋ niŋ ti shɛm maa so bi gbaag o. Kabr Safi 5 and 6. Gumana 5 and 6. Kulana a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa n tibili tarigili bi wumbu labiya ka wum. Paɣaba paaya amaa kom maa bɔriya. Bɛ ni ŋme marafa shee maa man na ʒini wum li hal jeeji ni daa ni o kuui la lala maa fa nima daa bi kunda ni o kummi ni kuru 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 wuu. Kuma naa di ti kana ti yɛla ni bɛ shɛli sa neeri ŋɔ. Daa sa kana ti puhi nayili. A nya nyini, to zuŋɔ a ka pukpalim. Yɛlli ni nyaɣi sori. Naa so chɛ ka dabba ka bɛ nya tabisuŋɔ tabisili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A chiri ka bɔzuɣu ka a ku boli ma yiŋ ŋɔ naa ka chaŋ booni ma la buɣulana. Buɣulana, daliri nyɛla ti mi ka yiŋɔ kuma naa o pindila zipili ʒee, amaa buɣu ka a sani ʒiya ŋɔ maa ka yɛn ni bi di boli a buɣulana. Ti yi yaa chaŋ nayili maa, ka a ti yɛn ŋme marafa maa ka zaŋ tiri zuɣusaa ni Naawuni ni bɔh a. Hey Kpakpaŋ! A bi bɔhi bɛ di gɔha chilibili maa gbunni a naan ku di ma ŋɔ fiili. Hey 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 yaga chana ya po so yan bala ya po pa kin so yan bala a mi na sama ka ka yawa tingbani ŋɔ n po Naawuni n po n ba maa ni ku niriba pam yawa tingbani ŋɔ n ya ku so wa yiŋa ya shilami ka birigi yɔɣu ka n doya na ti ku a sɔŋ ni. Baŋlana doli kali ni yɛli shɛli ka chɛ suhuyubu. A dirila dulan yili, a yi piligi bu dɔhi naan tu ni o di gumana yili. Talibu ka tinim tum, ka ti kpuɣi soli ka kɔŋ guma yili kundi. Talibu ka tinim tum, ka ti kpuɣi soli nti bahi sochira zuɣu. Gumana 5 and 6. Alɔbo lu ti zuɣu n-yɛrila koyili. Wai. Wai. Niŋ suɣuro, niŋ suɣuro. Wai. Niŋ suɣuro, niŋ suɣuro. Niŋ suɣuro. To eh, ma dɔɣim. Machamba, n nyɛ zuɣu suŋ. Ti nya zuɣusuŋ ti maa wula? Niŋ wula bɔ niŋ? Wai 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 wai! Nimpaɣa, a tummi yi yiŋ na yɔɔ? A yi tum yiŋ na yɔɔ, ma ka ŋɔya ŋɔ ka a sa kabi maa. Bɛ a ni ni lɛbi a dari maa shee. Ka mɔɣu ŋɔ tihi shɛli din zaya maa nyini daa biri li. A tihi n-nyɛ li, ka di dari zuɣu ka a ti zabira. Maa gba kana mɔɣu ni ti nya dari ka di doya, a vaarimi. Ka naɣ nyini kabi li. Ai, ma, nimpaɣa di yɛri ma lala. A bi ma ti ma ka ŋɔ ka a sa kabi maa, maa a ni ni lɛbi li, n chɛ ka chaŋ ka n ti guhi a. To lala dari maa, a yi bɔri li mi, nyin chaŋ ti vaagi. Ma ni pun vaai ŋɔ maa, man ku lan paai li sɔŋ. Ni din sa zuɣu. Ni din sa zuɣu maa ta, dari ŋɔ ka a sa kabi. Din ka ma yɛn ʒi n-chani. Maata ŋuni ŋɔ ma bi paai zabili yɛltɔɣa nya chɛli n daa sɔŋ ma ka n kpuɣi ka guhi a dini maa ni be shɛli ka a kpuɣi ŋɔ mi taali nyɛ. Nimpaɣa, nimpaɣa, wai nimpaɣa a nama nabiɛri yuui. A nama nabiɛri yuugi ka di pa pumpɔŋɔ. N baŋ a, n baŋ a chinchini baŋ a bɔbigi nimpaɣa. Zuŋɔ ka m bɔri ni n kahiga nabiɛri shɛli a ni noma maa. Maata, a noli ŋɔ maa mi ʒiri pam. Ka a sahi ka a noli ŋmari ʒiri. Nina, Man ka a yɛli ni ŋmari ʒiri hal ka zaŋ binchɛra shɛbi n noli. Maata ka bo. Wai! Nyama! Nyama! A ba Maata, wula fin yi yɛtɔɣa? Eh? A kabila a dari ti sɔŋ ka n kabi n dini zuɣu, ka ti ka a ni ti vaaligi n dari, ka a kana ti vari dari ŋɔ, ka a mi bini n-nyɛ li, a mi sa kul mi a dari ni ku ti shɛm, ka yɛn nya ka a nini ni nya a. Ee Maata, bɔɣa n-niŋ a. M pina! Ŋuni? Ka Maata mi ka. Maata ka n yɛra. Maata ka n gaani. Ai, dari ka ti sa chaŋ ti kabi, ka n kabi n dari sɔŋ, a mi la a din dooshee, ka n gba mi n din dooshee. Ka ti ka a ni ti vaagi n dari, n kana ka a vala dari ŋɔ ni a kpuɣi ʒi. Ka n yɛl a ni a di ʒi dari ŋɔ zuɣu, ka Maata yɛli ma hal a ni ti ni nimbili ni nya. N nimbili ni nya din ka a niŋ a, din ka a niŋ a ka n yɛra. Eh? Din ka yɛn yɛl o. Ma ku tooi nyɛ o luhi tiŋgbani, dama man sa ku Abba. M paɣiri tuna mali sa so saawara m-bɔŋɔ. A zaŋ o zali diri o fiila shɛba ka aliheri fiila m-bɔŋɔ. A mini o ka hankali. Jɛrigu m-bala. Jɛrigu ʒiri n-chihira. Garigani yɛtɔɣa kaman tɔɣisiro ka yɛtɔɣ shɛli. A bi baŋ ni yɛla shɛm ŋɔ. Ma ninvuɣ maŋli n-tu ni a yɛli ka ni jɛrigu. Nimpaɣa, nimpaɣa, domina a nyɛ naa tuzɔpaɣa zuɣu. Nimpaɣa ka a mɔri ma. Nimpaɣa n-tooi su ma fali ni gba, ka tom zaŋ bini shɛbi n noli. Wai, nimpaɣa! Wai! Ti daa chirigi tam mɔɣu maa kaman min laa saha m-bala maa, ka a kul dihi ma na hal ni n kom ni. Nimpaɣa! Wai! Ka mani! Ka mani ka a yɛn mɔri ma. A yɛn zaŋ paai ma a ni dam ti din nyaŋ a yaa. Wai! Hmm. Wai! Tata gagani, tata gagani, n gaga, n gaga. Da ka zan n da ka gondi n pili nin paɣaba zuɣu. A tuansi bala. O ku je n ku tahida ka kuhida ka karitida. N kariti mani. Na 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 nya. Wai! Ka n ka ni n ti dala. Ka ka ti sia n dala ka tudo o. Eh? A a ku ti do. Di tu n ka na ni ni muna ni ti tu n va. Wai! A ku ti do. A dibu ka ana jin ku daa di lu tiŋa. Ka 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 ti ni din pili ka ka din baɣa ni ka ni din pili maa. Nyini yɛn zabi Niina zuɣu. Ka o yɛli ma ni ni nya. Niina n-yɛli ma ni ni nya. Niin paɣa yɛli ma ni ni nya. Nyini m-paɣa wai. A nya tiŋ maŋ shɛli a ni kana ti yɛli ma ŋɔ. Cha wai. M paɣiya pam ni a ni kana ti nyihi ma munaafichi shɛli ŋɔ maa. A ni zaa ni nyɛ a munaafichi ka a ba dana. Mani! Ma ninkuri ŋɔ ka a ti ni m-bala? A dihi ma zaa ma saɣisiri ma saɣisi yaɣi ti ti ma. A daa no ni taɣibila. A yɛ bo jɛrigu jɛrigu m-bala ka o kana nti yɛra yɛtɔɣa a nyɛ nyɛ o ni a nyari shɛli. A na bo. Nyɛma chani A na bo. Chani. A yɛn ku o mi. A yɛn ku o mi. Kom ma, wai, wai, zaŋ paai ma ka a nya. Wai, zaŋ paai ma ka a nya. Zaŋ paai ma, n niŋ paai ka a baŋ ni jɛrigu n-nyɛ a. Wai, eeh, bia. Mata. Shɛli. Nina shɛli. Yaha nima. Nina. Zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni ti bi zabira. N ku pirigi ma sambani ni, ka zaŋ ma kpe duu ni a ti soli ma chinchini. N zaŋ ma chaŋ mɔɣu ni ti bu ma wo tihi ni mɔri, ka kana ti yɛli ni ti bi zabira. Abba Mata. Ayi, di lan kpe chɛɣiri niŋ a bahigu. Kul chɛ ka zuŋɔ ku niŋ a piligu ni a bahigu. Di ti lan nya ma ka lihi m polo na gba balli a ti kpe n yɛla ni. Oi. Nimpa. Nimpa. Man bi tuha ka a tuhiri ma ka nyɛra n gom ni nimpaɣa ti ni wuhi tab tiŋgbani ŋɔ ni ti ni wuhi taba tiŋ bihili ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni wai. Tɔŋ ŋɔ maa ka n ʒiya maa m bi bɔri lala n biɛhigu puuni Ankara tiŋgbani ni ka man ʒiya ka ʒiya Ankara ka yɛn chaŋ Maata Maata a yaa saɣi lala ka nyɛ m boli ma ka m bi ba wuhi na ka nyɛ ti barila wuhi Nyini n-gari ma yuri, nyini ŋɔ n-gari ma yuri. Aai, m bi fuhi a la wɔhu. A ni bɔri yom maa ka n di valiŋ maa, yi di yɛn chaŋ naba n-ŋɔ di na bi paana. Oi! Hmm, nimmohi. Ti mi yɛlli kam ni ku bahi nyɛ nimmohi ŋɔ maa, balle ti zaa ŋɔ puli ni. Naa ti zo paɣa niin paɣa ŋuni n-kpɛhiri ma nini ka di ka zaŋ buɣisi. O ni kpɛhiri ma nini ka di ka zaŋ buɣisi maa, a mi ka yɛlli yi ti bembe nti kpe ti ni m-bɔŋɔ nuu ni, ka di yi ti nyaŋ ti ka di paagi a nuu a tooni na, a mi amaŋmaŋ a mi binshɛɣukam. ka n bɔri ni n zaŋ sɔŋ a tooni. Yɛlli mi ku tooi paagi a m-bɔŋɔ ka tooi saɣim. Di zuɣu ka m bɔri ni n zaŋ a n-zaŋ sɔŋ a tooni ka a tim ma nuu ka ti baŋ ti ni yɛn kpɛh o luɣ shɛli polo. Nyin paɣa. Kula ti tiŋgbani ŋɔ A ni wali n-je. Oi! Maata, a dihi tabili yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli. Ai! N yi kul ŋmari sokam ʒiri ka ni nyini. Yaa Naari, o mali a shaawara. Oi! Banjaha, o mali ma saawara ti momi je. N ni di yɛla, n ni di yɛla. Oi! A ku ba ja na nani. N yaba, n yaba, m bi biɛhim li, n yaanima n-wuɣi ka ti m banima, ka m banim wuɣi ka zaŋ ti mali n-jɛhi ba na ʒin kpe yɛlli ni ka di nyɛ tariga. Zuŋɔ dabisili ŋɔ m bɔri ni m baŋ ka n ko, ka n ko ka ʒii ŋɔ zaa ti nya ŋuni nyin paɣa binshɛɣu o ni du m-baŋ ka yɛli ni o malila yaa maa ka ti zaaha ŋɔ nyɛli ka baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm n-jih o. N yaba, n yaba, n yaba, n yaba, so pihiga pihi tima, so pihiga pihi tima, so pihiga pihi tima, so pihiga pihi tima. Yɛli pali zaŋ ti ma. Nyɛ fɔbu ni nini ti bi biɛhilimi kamya. Wuma gba n-gobi ŋmaliŋ lan tuma. Bɛ pun yɛli kari yɛtɔɣa. Di kotomsi ŋmanila a yɛn ŋub bimbiliɛɣu. Kɔba maa bi kpɛma. To amaa a mi ŋubili ka di sani a zilli zuɣu. A mi ŋub biliɛɣu ka di sani a zilli zuɣu. Ŋmala ʒini. Di ŋmanila sahi. Teemiya zakari bili paɣa ŋɔ. Ai kai. O bia ŋɔ ti ni daa yɛn ŋub o wula ka n daa ti n ŋɔya yɛtɔɣ shɛli ni nyɛ ŋɔ maa shee gubili shee gubili yuŋmi tuho n tuho ka o baŋ ni tiŋ yi waɣa din biɛni bala di zuɣu ka ʒila zuɣusaa waɣa ka di tiŋ ka zuɣu chaŋ lala. Kara maa ŋuni yaa chɛ ka n chaŋ n jɛhi yɛla maa ka labina. N yi ku chaŋ n ku yuya zaa minti anu ka n lan labina. Kai, zaŋya na. Chɛbiya! Nimpaɣa, nimpaɣa, n kamina ni n ti yɛla ni a daŋ tia din nyaŋ a yaa. Yihimi a nini ka chɛ ma, a daŋ tia din nyaŋ a yaa. Nimpaɣa, n talinla daa ka ʒi n-guli, ka bo ka a mi talim? Gbaai ma amaŋ ka chɛ ma, a yi bi gbaagi amaŋ ka chɛ ma, a ni nya a ni ku nya shɛli. Oi! Subhanallah. Bɔ ka nyɛ paɣa ti tum ma shɛm ŋɔ? Ka ŋun ka yɛn zaŋ yɛlli ŋɔ wuhi a? Wai! Hmm, din niŋ lala. Ni paɣa, din niŋ lala. Gafara. N bi ʒini n paɣa a chɛ a dabiɛm gbaai ma pam ni tɛha yi ŋɔ nim zuɣusila noli maa Man daa mi la ashiri ka bi ŋmari pari a shee a tuma ni. M paɣa, zom Naawuni a niŋsim bi ŋmana. Di tam a yɛliya ni a nyɛla yiŋɔ gumbindigu ka ni gunsarigu. Ka daa ni gumbindigu ti ni o ŋubira. M paɣa, wula ka a nya gumbindigu ka ŋmaligi n-sibiri gumbindisi n-labira gunsarisi ŋuna, wula ka a yɛn niŋ li? A chɛ a dabiɛm bahi ma pam. Amaa lahibali shɛli ni yɛn zaŋ ti a zuŋɔ dabisili ŋɔ, A tuma yi shiri nyɛ li, nyin zom a yaannima ni gban shɛŋa zuɣu a yaannim ni ʒini, ka kuli tiŋ kurugu yili ŋɔ ka chɛ lala tuma maa. Ti bi ŋmana. Ka a gba dihimi tabili ni n tuma shiri bala. A gba dihimi tabili ni n tuma shiri bala. M paɣa, a tuma n-nyɛ li. Ya ŋɔ maa miiya pam. M paɣa, va va maha ni va kuma di zaa tɔhirimi, ka di nyɛ a kɔbili ni nyini ŋɔ. M paɣa, di yi shiri nyɛ a tuma m-bala, a vi ni a tana m-bala tiŋgbani ŋɔ puuni. Yi ŋɔ sɔnima, n Duuma la Naawuni, man bi mi ba, bana m-mi bɛ maŋa. Dabili kam ŋun tumdi tuma ŋɔ bahiri ma ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka bihi kumdi ma m-booni n yuli, man neen paɣa, ka ninkura kumda m-booni n yuli, paɣisara ni nachimba neen paɣa yuli m-be kuligu soli. Yi ŋɔ tiŋgbana a di shɛhira ka nya, ka yi ŋɔ buɣa di shɛhira ka nya. Man dee yi dila tiŋgbani ŋɔ zualinsi, n-di namgbana ŋɔ zualinsi, ka shiri tumdi lala tuma ŋɔ yi ŋɔ tiŋgbani ni, dama daadam dirila nam salo zuɣu, ka man mini n nyaaŋa ti gbibi tiŋ ŋɔ ni, ka di nyɛla man ti dari ti tɔhiri bihi ni ninkura, n-zaŋ ba leei gaya, n-zaŋ ba leei tama N zaŋ ba leei tiwala balli kam n-tɔhiri ba, ka di shiri nyɛla man nini paɣa n tuma n-nyɛ li. Tɔ! Tiŋgbani ŋɔ ni nam gbana ŋɔ din viimi n-gbuni, Di mi pa n tuma n-nyɛ li, ka di nyɛla ŋun daba n-tumdi lala tuumbiɛri ŋɔ bahiri ma bee yi ŋɔ sɔnim n-yiɣisi zani n-saɣindi n yuli ŋɔ, to n Duuma naan chɛ ka bɛ puhi pa na, ka sapuɣi ni pa ʒiɛri zuɣu la. Yi ŋɔ tiŋgbana yi ti shɛhira, ka nya din kam beni, man ka yɛtɔɣa, tiŋgbana ŋɔ yɛn yiɣisi zani n-zabi n zuɣu. Ti paɣaya. Ti paɣaya wula. Ti paɣaya. Eh? Ti paɣaya. Ti paɣaya. Wula sɔɣiti di yɛlli ŋɔ. Ti paɣaya wula. Sɔɣiti. O yaa n tuma la Naawuni. Ti paɣaya. Ti paɣaya. Oi. Ti paɣaya m biɛli. Wula n tum ma tuma ŋɔ. Naa. Oh. Yɛltɔɣa beni naa. Dee yi ŋɔ pam bɛn ʒini gbaai shaawara n-zaŋ paai ma yiŋa nti zaŋ sɔŋ ma ni n yɛn laɣim falala mini dee Nazo Ʒiinaa. Kana ka zaŋ li sɔŋ ba, ka yɛli a di zali lala ŋuna ti o ku tooi gbubi li ti kamina ti paagi din nyɛ ti kana maa. Bɛ gbubimi ni ŋumaŋuma maa ni li yiɣiya sambani ni ti puuni bihi ni paɣaba noli ni zaa ni di biɛrimi ninkura na ti zo paɣa ŋɔ maa ŋun leela binzɔrigu yɛm. O mi ti yɛli ni ni leei binzɔrigu na di mali dabiɛm to di nyɛ ti zaŋ ti deei ti zaŋ sɔŋ ka a baŋ a ni yɛn niŋ shɛm kpɛ di puuni n-vihi n-nyɛ di zaɣ maŋli ni nyɛ shɛli na. To, m ba wula? Na, na. Eh, yi yɛligu ŋɔ ŋuna, n ku tooi ni yɛlimaŋli mi ku tooi ni ʒiri. Yaa nyɛli. Eh, ya ŋɔ zaa ni gbubi shɛli, mara ka a zaŋ na ti ti ma maa. Mi bi dirila ya ŋɔ maa n zuɣu, n dirili mi ti zaasa zuɣu. Na. Yinim kpambaliba ŋɔ nti tabili mani ti ka suhuyurili m-pahila ya ŋɔ nachimba ni paɣisara yi ti yina ti yɛri shɛli dini n-tu ni bɔŋɔ. Tɔ amaa yɛtɔɣa maa n ku tooi zaɣisi li. Tɔ amaa n yɛn suhi ya mi. Ka na zaŋ li sɔŋ gbana ŋɔ ni bɔbili di zuɣu, ka ti nya nya yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ʒiri. M bi zaɣisiri li, amaa ni lihi di zuɣu n-nya nya di zaɣ maŋli ni nyɛ shɛli, ka ti naan kpe di puuni. Ni lihi di zuɣu. Naa, o mi ku chɛrimi ka gariŋgi la, ŋun bi vaɣisiri ka dimda. Domi ya ŋɔ zaa yɛn saɣi o zuɣu ka ti wumdi li. Nyama, n ba wulana ni ya ŋɔ kpamba n jɛmmi ni ya shiitaani. N yɛli mi ya yɛli ti zo paɣaba ka tim. O yi di mali tim ka so di yɛn yɛli ma. Yi saɣi nyo kam n mi ka di nyɛla n dundɔŋ ŋɔ ka o be nir mi ku mali tim ka zaŋ li m-be luɣ shɛli polo ka nir ku mi. Ka daa yi tɛhi ni yi nyami gari ma, o ka tim ka yɛn ni o mala bɔ zuɣu? Eh, wa igarwa. Yɛn chaŋla yaɣara ni. Naa. Amaa a kuna zuɣu. Ee, ni kuma. Kɔli chaŋ n-nyɛ pɔhim. To. A yi chaŋ nyin dabbi m-bala. To. Ka n niŋ la. To. Naawuni zaɣisi. Amin. Di zuɣu n ba wulana yi jɛmmi ni Shetani yi jimi yɛtɔɣ shɛŋa yi yɛri maa m bi bɔri ni yi gbibila yɛtɔɣa ŋɔ maa n saɣim ni ti zo paɣa maa yuli o ka tim ka a yi ni o mala o mi ku a bia jɛli n jɛmmi ni Shetani. M ba wulana n suhiri soli naa sani. A ni yɛli ti ni ʒini ʒi shɛli zuɣu ŋɔ maa di pahila ʒii buta. Ka ti ʒini. Ti yi ti ku ʒini ŋɔ maa nti ku kpuɣi naa ti zo paɣa yɛtɔɣa ŋɔ maa, o yɛn chɛ n-nya o mi lala saha maa. Di zuɣu ŋɔ yɛn wuhi ni o mali tim. Dama ti ni yɛri yɛtɔɣa ŋɔ maa, ŋuna yɛl o ni ti yɛr o yɛtɔɣa. Ti ʒi ŋɔ pahila buta, ti ku gbibi li nti ku boli naa ti zo paɣa yuli, ti nya o mi lala gama ŋɔ maa. To ŋɔ maa yɛn chɛ ma kaman bɛ lan ŋub naa jiŋlaa ni guli. Chɛla di lan ŋubi kpanalana n-zɔra vi o. A yi daa ku lan ŋubi jiŋlaa guli nyin chɛla. Naa suɣulo. Bɛ firiba alaafee ka n bɔra maa n ni bɔri maa nyɛla nyaanzum ka n wumda ka nyaanzum maa ka di bi niŋ ma nyaɣisim. Ka n zabiri zuɣu n zabiri zuɣu ka di bi dooni. To ti yaannim maa mi daa yi ni a mini niriba tuhiri tɔbu, yi bi sɔɣiri tab tɔbu tibu. Ya ŋɔ nima bɛ zuri nyaaŋa ka nyaaŋa maa ŋmanila kamani di yirila n-duli ba ŋɔ ni na. To mi ya ŋɔ ni kuli nyɛ heeheeheeheehe maa ni nyini ni nyini n-damdi ba n-chani m-bibiri ba. To bɛ mi ni chani bɛ ni yɛri lala maa. So yi kuli kpi ya ŋɔ ni a kɔbili ni, to dini n-damdi ya ŋɔ maa ka n daa laɣim mini kpambaliba maa zali. Ni wumdi yɛtɔɣ shɛli maa, man ka yi je maa, domin yi mi m min o ni nyɛ ninvuɣ so. Di zaa yoli ka bɛ na bi chɛ ka na ku gbibi li, ka m bɔri ni n yɛl a binshɛɣu din chɛ ma. Ya ŋɔ damli maa din kuli damdi maa, nyini ka bɛ zuɣusiri noli maa. To di mi niŋ ka di nyɛla lala benimi, a kpaŋla a yaa ka a di lee zaŋ li n-zaŋ li lihiri o zuɣu yaa. Doo amaa mi ni naa ŋuna di ku tu ni a di na, di tu ni a mali ninvuɣ kpɛma ban yɛn do tiŋgbani ni n-sɔŋda ni yɛtɔɣ shɛŋa. To din ka di yɛya yɛn bola ti yɛla ka ti lee gbaai saawara a yi lee niŋ ka a lee kuli dahim polo ka di kpɛm. Amaa yɛlimaŋli ŋuna n yɛli na tim ŋuna n ku saɣi ka so yɛli ni a mali tim. Bɛ ni kuli yɛri maa man bi saɣira. Naa ka malila tim. Ayi. To di zuɣu. Yaɣanim yi ti gabiri bɛ yɛtɔɣa, man bi baŋ ni bɛ soli. Nabipuɣin chɔɣifu ŋuni n-yiri sambani ni ti gɔra. Nabipuɣiŋga ŋun nyɛ alali ŋun zaa bi ʒi a sambani ni gɔbu. Bɛ mi a mi ni a ʒiya ŋun zaŋ paagi a ka a vari so ka o labi ka chɛ a mini a iyaali. Ti ni mi shɛm m-bala. Ka a nyo bɛ ti zaŋ bɛ yaɣa yoli ni bɛ ka a ti zaŋ n-nya ba ka ʒiya ni wula? Ka n zab yɛla la zabili je. A zabbu m-bala ka a zaba, dama a mi ka m bi ku Man mi niŋ li. ka a ka tim. N kuli tilim n kuli yɛl o ti yuli bee n wuhi ti yiŋa to yɛlli ka tiri nya maa Yiŋɔ ni din shɛ ŋɔ yiŋɔ saami a sotaliya ka tiri kana ti damdi pɔɣu ka a bɔhiri ti ni ti yuli hali ti bɔhi ti ni ti yiŋa bɔɣu n niŋ ti ka daa fulo ti ni daŋ a ʒi ŋɔ sokam zaa mi a yɛli ka so ka tiri nya pɔɣu ti kuli ti Wula ka sali yɛn zaŋ o saawara n-chaŋ ti naan naai jɛrigu? A yi mali a saawara, di zaŋ mali jɛrigu, domin jɛrigu pala saawar maana. Amaa di tuya ka jɛrigu jɛrilim wuhiri o yɛm saha shɛŋa. Shee ti ku bahi pali salinli ŋɔ, jɛrigu pala saawar maana 3 and 4. Wula ka sali bɔri o gbunlirigu ka naan zaŋ o shaawara ti mali jɛrigu? Jɛrigu pala saawar maana 3 and 4. Doo ŋɔ daa bi lihi paai ka chaŋ ti kpuɣi Zina leegi o paɣa. Dini m-mili yɛla zali dundɔŋ ŋɔ ni maa. O daa yila gɔrim yɔɣu kuna ka o ma bɔla paɣa zalo ni paɣa luhi doo daa maa a nyɛ doo maa. Doo ŋɔ ma daa nyɛla zom ka bo Zina ti o. Gari nyɛ dundɔŋ ni mondi shɛm. Kom ka di tooi niŋ ma bee kpa ʒiɛɣu ka a tooi poli di zuɣusaa bee ba? You see now? Oh bra Ibaris why? Why you disgrace me like why? A ni to bindirigu nɛma di bi ŋmani yɛlim ka di ni binshɛɣu kuli ka dinni. You see now the shout out man daa duɣiri o fried rice maa straight man ku kumiya bindirigu duɣibu fefes yes. O gba nyɛ fefes. Ashee doli din ŋmɛ ma kpɛma di bi lɔɣiri ma pira. Jɛrigu pala saawari maana 3 and 4. Nyama, Zina n-nyɛ jɛri nini neei, jɛri yaalana, jɛri galagala lana, shɛ daa bɔ dam m-bala. Jɛrigu pala saawari maana 3 and 4. Mali ŋɔ daa miya paɣa nyaŋa. Oh yes! A ta mini n kara n kulisi ayi. A kama n kulisi n yaŋa. Yaŋa a mini a ni chani ti paai paali shɛli ti ni paŋ maa, a wuhi ma bin kala pam. A chaŋ n maŋ nyaɣisim pam. Ti ku ko zuɣu n-chaŋ n kuli ka kɔŋ ʒinibu ka ka yɛn labina. Ni tura maa ka a wuli nyaɣisim maa bee din sani? Dɔshee maa nyaɣisim maa ka n doya maa. Man bihi fali m-bɔŋɔ. Ka ka bɔhi man kaman kapua. Ni yɛn dɔɣi ninsal bihi kaman dɔɣi pa bihi. Jɛri bihi ka a yɛn dɔɣi. Ni yɛn dɔɣi jɛ bihi maa pɔi ka n naan dɔɣi ba. Chɛ ka m mini a zaa bahi pali salinli maa, ka di gahim kpɛrikpɛritiba tiba kaman Sa'id, Farhan, Zina, Wariyatu, Hema ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Jɛrigu pala saawari maana 3 and 4. A nyɛla a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhimbu ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paagi kurili gate 2 shee ŋɔ. Jɛrigu pala saawari maana 3 and 4. Zina zina, jɛri ninni. Naa, ka bɛ duhiri ma, ka nyɛ ŋun doya ŋɔ, ɔɔ ka zaa maa bala, nyɛ nam muni, nyɛ nam muni ka yuŋ paai ka a doya vuhiri gosima. Ka yɛli ni a nya a ni a ni filindi ma ka yi ŋɔ nim duhiri ma na, ka nyɛ maŋmaŋa man mina sunsuuni ka baa n-dɔɣi ka bua lɛli ka nyɛ filindi ma. Eeh! To zuŋɔ ka n yɛn chɛ ka a baŋ ni a ni filindi ma maa n jɛli bɛ duhiri ma, di zuɣu chɛ ka n nya n yuli, ka sokam baŋ ni m mali yuli ya ŋɔ. Yiɣisili a tooni, a yi bi nya li, a ku baŋ ni shili nyɛla doo. Yaa yiɣisi! Gobo ka a gbihiri la? Wula? O yirigimi mi. Yi gobo ka a gbihiri la? Eh! A ku yiɣisi go fɔŋ. Wula? Yuli maa tuuli. Waɣanya. Waɣanya. N kani. Di ko. N lana zaa di zaa kani. Wallahi zaa tura. Ano ya kuma. O shee n-kanna. Waɣanya. To n yɛri a mi, ya ŋɔ nim ni duhiri ma ka a filindi ma maa n-jɛli. A mi bɛ o yo. Ti kpɔŋɔ ka a pa kani. A ni doyi bihi maa, n gba mi yɛn doyi bihi. To bɛ ku lahi yɛra nyin fo maa noli. To dɔni, dɔni ka pɔbi a nina ka n chaŋ chani. Dɔni ka pɔbi a nina ka n chaŋ chani. Bee a ku lan tooi kɔbi ka n yi, ka n yi din doli. Ah, din bi lahi nyɛ a pɔbi maa ni kaman chɛmi chɛmi. O kuli ma mi. Ihi, ai. Lɛbi maa ni pili dufɛli maa zuɣu ka n chɛmi, bɛ kuli la ma mi. Hey. To, maa ʒiya. Nachina. Alaafee ka ti mali fiila ka a mini a paɣasara ti kpɛna la. Nachina, alaafee ka pa alaafee. A bi nya ti yiŋɔ paɣasara ni laɣim chisimam. A din lee niŋ la ʒiya maa. To, man ku ʒimi ka bɛ kana ti paai ma ni n kusim shɛli din be ya ŋɔ maa, n yi bi niŋdi shɛli din ni, ban ku tooi be ya ŋɔ. Domin kpir shɛli din kpiri ya ŋɔ maa, n tɛha di diri bɛ paɣisara n-gari nachimba. Ni ka nyin mali zaɣa zaŋ kpa nachimba maa polo, ka di ŋmanila man ka zaɣa zaŋ kpa bɛ polo. To di zuɣu bɛ kamina ni bɛ ti paai ma. N-zaŋ tibili ti ma. Man dee bi yiɣisi zani bɛ gba zuɣu. Bɛ nyɛla ban yɛn zo n-taɣi tiŋa ka chɛ ma. Bee bɛ nyɛla ban ninvuɣ shɛba ni ti yɛn lihi n nyaaŋa ka ku lan nya bɛ zaɣ yino, bɛ zaɣ yino kam. To, ka yɛtɔɣili maa gbaai ma dabiɛm ni nambɔɣu, ka n yi tɔri ka taali. Bɛ dolina ka ti kana ti paai ba, ka n zaŋ zilinkom shɛli bɛ ni zaŋ ti ka a gba dii wum li sɔŋ ma. To din tahi ti na bala. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, bɛ yɛligu maa viɛla. Di yɛtɔɣa ka ti gba ku gbiba yi kpe maa ni. Di zuɣu man ni mali shɛli ni n yɛli nyɛla, pahim ba suɣuri ka yɛli ba ni bɛ kuli ma. Yuŋ ŋɔ ka a kpaŋ amaŋa n-labina ka m min a ʒini n-gbaai saawari gahindili. Dama Dagbaŋ mi yɛli ni ka yɛtɔɣa zaa ka ti kɔɣi Paɣa ʒiya. Ti ni yɛri ŋɔ maa, Yɛltɔɣa shɛli din niŋdi yi ŋɔ labiri niŋdi yi ŋɔ maa, ti ku deei li. Magaa ʒiya dirila nam paɣisara zuɣu, ka ŋun nachin naa diri nam nachimba zuɣu nti tabili tinim paɣisara ŋɔ. Ka bɔ n-chɛ ka di yɛn yɛri kuri ti paɣisara ŋɔ ka chɛri nachimba? To di zuɣu ti ni yɛri ŋɔ maa, a ti ni ti lihi a nyaaŋa ka bi nya ti zaa so. Tuma din ka nachin naa yɛn niŋ o suɣulo maa, o ni tim nuu sɔŋ ma bee n-gbala ʒiri. Ɛɛ, ku kpahiya suɣuri. Di zuɣu ka m boli ni o kana yuŋ ŋɔ maa. Ai, ka ya ka yi chana? Ka ya yi chana? Nachin naa, a nyɛ ban zuɣusiri ninvuɣ so yuli ŋɔ maa yaa. Chɛli ka ti laɣim n-chaŋ ti fiɛbi kuo. Paɣa ya suɣuro. Fomiya, fomiya, fomiya. Nyama, sokam mi ni Jaŋkuno bi kɔrigiri o mi, amaa o kum malila balibu. A ni bɔra kpalaŋ ni, a mi bɔra ka a fiɛbi ku, a mi bɔra ka a gbaag o ka darig o ka zaŋ sɔŋ. Amaa baŋmi o la gbaabu shee ka naan tooi zaŋ o ku a ni bɔri bukaata shɛm. A wum ya, bɛ gbaari wahu maa ka mi la gbaabu ka paai diɛmda wahu di dichina labigi ya. Di zuɣu chɛ ka ti niŋ saawara Din ka china maai din ŋɔ ni labi yiŋa. Tɔ. To amaa ka n lee pahira. Yaa di chɛ ka ti zo bulaafi ka baɣa ni labi yiŋa. Eh, n ŋɔ yaa pahiya suɣulo. Ti ni kuli niŋ shɛm nyɛla ti ni di gbubi shɛli maa din ka bɛ gba zaŋ na ŋɔ. Ka yi zɔri bɔ ka a bɔri kpe ti ni bɔŋɔ ŋɔ n-gɔri ŋɔ dede ka yaɣa mi yina. Nyɛ ŋun nyɛ paɣa ka a gɔri ŋɔ dede, ka man ŋun nyɛ doo ka man ku tooi go ŋ-ŋɔ dede. Man gɔbu maa yili ninvuɣ biɛri ŋɔ zuɣu ka man yina ti gɔri li. Nyama, man pala nachin na shɛba ban di ka di nyɛla liɣiri ka bɛ namda. Man yimina ni n zabi n tiŋgbani zuɣu. O ka daa nyin nyɛ ŋun yɛn zabi ya ŋɔ zuɣu. Ɛɛn. Nachin naa, maami a maŋ o, maami a maŋa m-pili a ni tiriti so ninni. Ai! Di yɛri ka ŋmani nyin su ya ŋɔ maa. Amaa nyin taɣi a maŋa. A'a! Ka a naan nya ma kpe. Ban nini bi tiɣi o maŋa ban do duri maa. A ti mini nabipuɣiŋga n-nyɛ ma, ya ŋɔ nabipuɣiŋga n-nyɛ ma. A ti mini ni nyɛ paɣ so n yili nyɛ doo n-ŋɔ man di ʒi gbana ŋɔ zuɣu ŋɔ. Nachin naa, hei! Miri ka a ti dam ti shɛli din nyaŋ a yaa. Miri ka a ti dam ti shɛli din nyaŋ a yaa. A nini piigi n nubili shɛli tira ŋɔ, di chɛ ka n lab nyaaŋa ka labina tuui. A ni pii shɛli tiri ma maa, din kpalim dibanahi maa ŋun ka di tiri. A ku pii zaɣ gaŋ maa tiri ma maa, di tamdi dibanahi ŋɔ maa zaa tiri a mi o. A tiri ti ma maa kaman bɛ tiriti a mi. Naa, yɛlimi a ti zo paɣa. Yɛlimi a ti zo paɣa ni kpɛra kpɛri shɛli ŋɔ, di ti lahi nyɛ dini n-tahi ma na n ku ka o vɔɣu m-pa a zuɣu. Man ka a ti zo paɣa mɔra. Man ka o mɔra. To n ni kana ti yɛri a maa, a yi ka kahiŋga ni zo a kahiŋgu. Mani ka nachin naa nya shɛm. Wa! Bɔri mi yɛri ni bɛ niŋ yaa ni maa di ya. Naa, o na zaŋdi barika. Ti ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ma ti bi niŋ o maa. Nachin naa ni nyɛ ŋuni naa ka o zani a tooni yɛli yɛtɔɣili ŋɔ tatabo ka yi eh ni kom yi diya ŋɔ biɛɣu kam ni ti maa ni yi ni naa Wulana naa naa Nua wuhi ma ni yiɣisi zani to pumpɔŋɔ yiɣisi zani ni nimmɔhi to n kpe yɛla maa ni Nua wuhi ma ni nimmɔhi m-bala ka di chɛ nachin naa pɔɣa o kana ti tiri nini ka yi. Hal ka ti yɛlila a yi ka kahiŋga ni o kpuɣi a kahiŋga. Naa n-tuui ti ka zaɣ nachin naa shɛm. Duma Naawuni, yɛlli ŋɔ yaɣa n-nyɛ li, ba yili bee ma yili, kaman n chaŋ bɔhi dili, yaɣa n-chaŋ ŋun ka m mi. N Duuma Naawuni, n ku tooi lan chaŋ baanjira, n ku tooi chaŋ shɛli polo, n ku tooi chaŋ daa, n ku gari luɣili kam bɛ tiriti ba mi, Naawuni. Ka n yili kpi di bi su. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka yi kum maŋa di bi so n ni be biɛri shɛli ŋɔ ka n kum maŋ yaa ka di naagi dama m bi nya ni lan be dunia yaaŋa zuɣu n ku bukaata shɛli a yaa m be tiŋgbani tiŋli ka ku tooi go fɔŋ a ku tooi yina chaŋ shɛli polo n Duuma la Naawuni a gba nyaya bia ni ninsal yi ku o maa ka paagi a ni a ku deeg o a gba nya fitina shɛli din mali ma di zuɣu yi kpi di so a ni dii ku maŋa ka di naagi. Zaŋ ma bahi, zaŋ ma bahi, zaŋ ma bahi, zaŋ ma bahi, zaŋ ma bahi. Zom Naawuni, zom Naawuni, zaŋ suŋɔ bahi. Ma ba ma ni lab a Zom Naawuni, zaŋ suŋɔ bahi, zom Naawuni, zom Naawuni, zom Naawuni, zaŋ suŋɔ bahi, zom Naawuni, zom Naawuni, zaŋ ti ma. M paɣa zom Naawuni zaŋ ti ma n suɣilo. M paɣa zaŋ suŋɔ bahi, zom Naawuni, zom Naawuni. O bahi suɣilo maa, zaŋ o nuu maa bahi, bahimi n nuu maa. Yiŋɔ, a pahila yiŋɔnim zuɣu, nyin ka yina lihiri ka mali suhudoo. Nyin ka yina lihiri yiŋɔ ka mali suhudoo, ka a gba ti pahi yiŋɔnim zuɣu n-dihi tabili ni n shiri nyɛla suhunya, ka tom bi zo suhu, ka chɛ ka m baŋ ni suhunya n-shiri nyɛ di zuɣu chɛ ka n kum maŋa ka di naagi. Chɛ ka n kum maŋa ka di naagi. Pahimma, yiɣisi yi, yiɣisi yi, yiɣisi yi. Zom ti Duuma Naawuni maa maŋ ka yɛn di zualinsi maa, ka nyin ninsal muni, nyin ninsal muni, ka a ku yɛn di amaŋ zualinsi, ka tam ni Naawuni yɛliya ni nyin ninsala a yi ku amaŋa, a yi o ni yɛn zo shɛba.